Maluin dong. Daripada kéngkén sima to paling paangon. Apa sima? Ini pak daunnya kan itu. Tegak, tegak. Oh, tadi gitu dong. Iya. Yang penting didasari dengan keikhlasan. Belus, belus itu. Kon karpet kesir-kesir apa dadong entut sana. Saru pret gitu. Ada sih. Igis. Cia basa apa bisa kéto aturan Tuhan tu madan mapesengan Ida Sang Hyang Cadu Sakti, Wibu Sakti. Hah? Maha ada Prabu Sakti, Maha Kuasa, Jenana Sakti, Maha Tahu, Kriya Sakti, Maha Karya. Oh gitu. Dengan cara apapun, bahasa Bali, ci bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Jepang, bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Memedi, bahasa Memedi, ya ngon. Kayak bahasa Memedi. Yé, Tuhan Maha Kuasa gitu nah. Apa jadi bisa aja? Bahasa Bali gitu. Andai ku tahu yén tiang nawang. Wah, tiang ci. Iya, bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Eh, ngadong mesti dadong ya, gitu. Gitu. Kapan tiba ajalku? Buin pidan teka mati nicangé. Baru pas ini mati malonan. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Betara Betari sami, pamekasan malingga-malingga ring ajeng aksi semah pangubaktin panjak damuh singgih Ratu. Mangda sareng sami nemu rahayu. Kerta dirgahayu, dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, pituwi ekonomi mewah mangkin. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peragaan guru paka ya. Kenyel titiang ubungipun, yolas pademipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Lobet kayu mempelanas cina, patutipun tangan. Apa orang ci? Dengan ngubuhipun berpikir ci dadi jelema. Engken. Berpikir ci dadi pergi sentana. Apa pikir? Ci ngubuh dadong, apa dadong ngubuh cai? Au, bojog ci. Cang ngubuh meri. Oh, kasih apa lagi, Bo? Hah? Yén sing ada dadong ci, ada mirip iban ci lekad. Déwas tu dibanding ke lamunan. Ida dané dadi saksi, Ida Betara di kayangan dalem dadi saksi. Dén mangké dadong mati, diolas kang sing numitis di keluargan ci. Maksud dadong? Dén mangké dadong mati, dia japén, ha? Hah? Jak untung itu kat ini dang ini di tukad bindu, eh. Kenapa, Ki? Pang maan dadong mani numitis, sing bé mati dadi manusa, pang dadi pepuron, dadi gumadak gumitik. Dadi apa? Dadong kal nunas dadi uleg, kiri itu Sang Hyang Yamadipati. Udah, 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 udah. Pang maan mani dadong murek-murek bangkén cini di sétra né. Pang majalan dendam dadong né, matan cini nelik si malu amah dadong. Eh, mau mesan kena dong? Ah. Nah, yang penting pegat sama keluarga dong. Pegat itu. Pegat. Nah, lu jadi suwet cini deh, nah. Nah, cari itu. Ya, eh. Cari cendol cian. Tuh, bedang ini. Ini di renung. Ah. Betelah hadap ke bapak ci, ya. Tegal itu. Tegal ni, Cen. Dari awal ni? Di Kenyeri. Ada udah itu? Nu ada suara, ada apa sih? Apa dong, Cen, ni? Ih, ci ngudiang ci dot lagi warisan. Ada warisan? Iya, nyebut yang ci dot lagi warisan. Aluh, ben mani ci, Mang. Ini caranya? Ini caranya. Hah? Hari main ada tu, ada telabah daun ni. Ada telabah daun ni. Dadong di ngaji itu benar. Ah, ada. Dadong meju di luanan, ci benyaga. Oh. Man warisan tanah air Indonesia. Apa tu? TAI. Nah, yang begitu patuh masih. Dadong di uleg, capek masih numitis, cacingnya ada di ilmu. Iya, apa, Ji? Sang masih ijo numitis, pang dadi siap. Cuma dadi siap. Pang maan kang nyodot-nyodot uleg dadong rerode. Eh, dadong rerode dadi uleg di semut. Licung, licung, licung. Teko, cang dadi siap. Ajak cang. Kau, to, to, to. Bangkau, nasi bot, uleg dadong rerot. Mati. Bangkau, nasi. Bangkau lagi dadong rerot. Oh, ci balas dendam. Mana? Nih, tiang ke waktu jadi gini nih. Ah. Apa? Ki kalau dadi siap. Dadi siap. Mati udah ada mati kan siapa ben mitis? Dadi apa? Dadi lubak. Gitu. Di jadi siap medem sebilang peteng, dadong dadi lubak. Nah. Di rumah beliau kelana cing medem. Dangi-dangi ini di samping tukad dadong dadi luwak, caplok amah dadong, uluk cang pelon bo dadi siap. Kecebulun amah dadong pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siap, eh? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Aget cang bo makuris. Pang sing amah bulunné. Oh, dadong dadi lubak. Ah. Nah, mati siap, eh? Ben mitis. Ada apa ki? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Huh, pasti jelema mula cicing ci. Cicing ci, yang cicing ci mula. Ci mula jelema cicing. Iya, malu. Kai. Cang cicing. Ah. Cang ini dadong. Oh, cucu. Eh, cucu ni cicing dadong apa? Ayo, cicing. Aget cang sing milu. Apa sing milu pergi ajak telu di panggung yang dijebok cicing. Né dadong cicing, cai berarti tain cicing. Ah. Yes. Tain cicing. Oke. Ci kal dadi apa? Dadi cicing. Dadong ben mitis. Dadi apa? Dadi dagang saté cicing. Ada. Di ada cicing lihat kemplang dadong gorok dadong dadong saté pang mati pelon bo cicing. Nah, mati cicing ben mitis. Siapa ci? Dadi Satpol PP. Ci mujang dadi Satpol PP. Bang manjang ijuk-ijuk dagang saté cicing. Tuh, trotoar tuh dong dagang saté cicing nang ngebek saté. Gebek, gebek, gebek. Teko cak Satpol PP né duang truk, langsung tepiur nyemak pentong, kamplong, kamplong, kamplong. Bangko nasi bo dagang saté cicing. Bangko nasi bo saté sing kena, sing kena, sing kena. Oh, dia apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Enggak dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Oh. Dadong dadi Sang Hyang Suratma, ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, apang agung dosanto mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko das pandanti. Gak orang ci banci. Enggal ci bangko, bin numitis bin bangko, dadong numitis bin bangko. Aget tain cicing sing numitis. Kan sing bangko-bangko. Woi! Dija ada tain cicing numitis. Mending goreng dadi cicing kambang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Ah. Nah, yén begitu dong, cang milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci cerdangat-dangat? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Joda Akbar. Lah, ulah, ulah, ulah. Apa ulah, ulah ci dah? Ija ada hubung né, Betara Siwa Mahadewa jak Joda Akbar. Apa? Ci sing kan apa TV yang jebok? Iya. Balik TV film Joda Akbar tuh, apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Joda Akbar lah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oke. Itu loh. Macam-macam. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh né nyidang ngelemasang. Oh, gitu loh. Yé, sekala anu cén sitang nak luh nak muani. Nak muani. Sing mungkin. Itu gitu. Iya, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah, lengkap dengan lubang buayanya. Laki-laki bohong bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Emeh. Untung sing kena belu burung. Ada mau takon iki? Apa takon dong? Di Bali agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa wah Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Hah? Sun Saraswati kan Banyu Pinaruh, Somo Riba, Anggaro Riba, Muba Riba. Maksudnya apa ya? Nawang ci tain cicing. Nu bendek itu. Eh, Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saya kira ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka, maka pesan Dadong Erot, jangan lecehkan wanita itu. Gitu ya. Wanita. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Ini maksud itu. Tidak lah, kau nengok. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Cerita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong to. Maksudnya? Dija mara Dewi Sita mara culik kita agen wah hancur Alengkapura. Ai, kena dong. Mara culik kita agen wah hancur. Pas keras bombong dong to. Eh, enak sih yang culik ujang. Celek. Sing ngerti aden plaibangé. Oh, plaibang. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oke. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman balik pindo gén to. Ada tuh pindo gén mana? Ariel mula jahat. Ada gitu. Cang sing tanya nanya cekok. Hebohlah dunia teknologi, dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak lo penglah pianak masih madan ibu. Dadong! Dadong, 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 dongkang. Dadong, dadong, dongkang, dadong, dadong, dongkang. Bede, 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 bede. Toké. Berarti dadongé dongkang ané teka blegan lho. Kok kén bungut iki kena pengesan. Kamu kupak bungut iki dongkang, kita ben pok dongkang mengesek bungut bawané. Wéh, macem-macem ki bungut dadong, macem-macem ki bungut dadong, macem-macem ki bungut dadong. Nyén, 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 kata genges dadong, ah? Ini, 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 bah. Nah, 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 nges, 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 kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, seluk cang bungut dadong ya. Nah, seluk kikih cang bungut bawané. Nah, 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 kikih pasang cang bungut dadong ya. Anu sing cang pelon bawané. Yén dadi lengis, cang adep. Pasti peken kapian adep. Yén bapayu cang nyilih bisné. Wis, oh, Nen. Woi, ini betul kan? Gelar gelar saja mau. Ayo banyak kita bahasa antamnya ke sini. Eh, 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 macam-macam kan bungut nyi, bungut, bungut cia, nyeng kata antam situ, ha? Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi, Mbak. Nah, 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 antam, antam, kedok bahasa, kedok bahasa, judo aja bungut cia. Embe kagak judo, main tinju aja nasi mi. Nah, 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 silat cang bungut cia. Karate cang nyi. Nah, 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 kedok bahasa, kedok bahasa, kungfu cang bungut cia. Ai, udah ini nih. Wes, wes. Ke WC apa cang nyi? WC, WC, W. Tuh, Bang, WC, W cang nyi di WC nyi. Cang bang lawan kok. Cili, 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 cang, cang, lolo. Cili, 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 cang, cang, lolo. Siap. Selengger cang bungutnya. Awas anak keles bungutnya bos lenger. Eh, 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 macam-macam kan bungut cia. Nyi, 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 tahu teka teki selengger situ, ha? Bungutnya. Nah, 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 selengger, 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 nih, kenapa saja, kenapa saja, kenapa saja, jongkrak kan bungut cia. Nah, nah, jongkrak, nalpot cang bungutnya. Eh, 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 macam-macam kan, macam-macam kan, si main, nah, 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 rem cang bungut cia. Nah, ngoyong ya, cang. Iya. Ngoreng kan ngoyong. Gas, gas. Ilup cang gas nih. Becik keloping nih. Hah? Eh, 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 kenapa sancak kempesin cang ban sepeda motor cia? Nah, ini maruk pas. Jadi tuh. Yang bawa kempes kan cang ngumpul. Iya. Lecis, lecis, lecis. Weh, kenapa sancak adep cang sepeda motor cia? Nah, ada cang lah si motor. Berarti motor iban ada. Nah, ada. Wéh, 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 bungut ijo tenteng kebiasaan dong awang-awang nak makarya ayu, puja wali, piodalan iki ring puja kangen dalem dong awang-awang gitu nah, ngene, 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 ngene. Oh, wéh. Dadong, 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 dadong. Oh, apa ya, Mak? Dagang onge-ongean. Angkal mangici ngelakuran ngai panak 27 enam gelam atemu masih pilihin ngalih kuasa ngadi pesisintano. Yang ngai panak di pengerubuk kene yang idang ngai panak di Nyepi ngai. Oh, di Nyepi ngai. Pang kalem. Ya, ya kalem. Nyak pasti kalem. Oh ya nyak kalem. Nggih. Kolok. Nah, ya itu depan lagi Nyepi ngai panak kolok. Aduh, gas neng, gagal di lapang puputan. Wah. Ah. Eh, masih kene. Apa lu kene sih kayak Nak, nak kolok medagang sate penyu. Asli gitu. Pak, mriki, Pak, numbat saté enak-enak penyu. Oh, kéné to penyu. Kéné to penyu. Penyu. Eh, Bu, mriki penyu. Berarti ya, ci ada kudanan kamu, Bu, penyu, Bu. Ah! Nih, 12 becak nih, ngapa kan ubar jaman jani? Sebenarnya gumi di guminé makejang sifatné maya, sing kalaba mati, surut nih kanang arta ring graha, yan ilang nia tanan winawan yan pejah. Apa kan ubar idup jaman jani nih? Adéng-adéng nih, peplapan nang sastra agama na pelajin, biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon nih. Oke, dadah. Nih. Nah, lamun kéto, dadong sayang, nah, kéto masih jebak cilik. Nyén lah kuluk mesaki. Sing awak di jaman pura, eh. Cicing mesaki, cicing jelema apa, eh? Nih, 12 becak nih. Apa pas jelék, pas becak jelék, pas adéng-adéng jelék, angkaleng cara raos Bupati Badung Giri Prasta nih. Biasa-biasa gé nih. Kéto dah. Nih. Nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, dadong sayaga, nah, jani ditu yang lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini. Nah, dadong. Nah, lamun kéto dadong suba siaga manjang ida dané penyatu susumerta dini banjar limang banjar semua kejang ada di jaba purane rantang kepecarakan jening mana mana. Itu masih gebog, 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 siaga, nah, jani ditu yang lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini. Nah, gebog. Nah, bakal pesu, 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 Aduh. Itu masih cili, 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 siaga, nah, jani ditu yang lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini, lakar pesujini. Nah, cili. Ngoyong. Besuwet, Bro. Nah, nah, Ning, lautang, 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 Ning, ceker lagané, Ning. Tiba pitung penalikan. Oh, inggih. Luarné wangsa. Ngawe sukan ning wong anggreng. Dadah, saya dadah. Lautang, lautang. Wéh, dah cilik, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Eh, suwet. Kéngkén. Wéh, sing dingeh, Ci, mara. Gamelané ditu suba makebiung, dadong suba makesiab, jebug suba makesiab, ci ngudiang sing makesiab? Aduh, lupa aku. Wéh, yén nak makesiab, dingehang munyin gamelan. Wéh, ngerti, Ci. Tetujuané pang nyak kompak, pang nyak kebersamaan, aduh, tetujuan. tujuan dané Empu Kuturan rauh ring jagat Bali, ngardi ané madan sembilan sikta pang dadi kahyangan tiga, pang nyak iragané mabriak-briuk sapanggul, manyama braya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Pang bareng-bareng. Bareng. Nah. Dadong makesiab, oké. Neng, nong, neng, nong, nong, neng, nong, nong, neng, nong, nong, neng, nong. Jeng, jeng, ah. Kesiab. Langsung buka. Jeng, jeng, ah. Langsung buka, tenang. Ngerti, Ci? Oké. Ya. Ada. Lama. Hah? Mendingan kami kamu naik. Lama, Ci, makesiab adané to? Ngerti, kita ngerti. Yén bidan kan gamelané nganggo geguyu. Tong, neng, jeng, jeng. Ah, kéto nak bangka cuma nembak bangko, Pak. Oké. Masih boleh lah. Boleh, nah, boleh. Wéh. Koné. Mara ci gijit-gijit ngoné. Ada jangan ci gijit ngoné, ci siap, siap. Oh, tolih cang ci. Ayo, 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 ci né. Kéné né cara awak sing nawang igel, cai uling Jawa. Hah? Jani lan ada di duri. Tuh dong. Ya, di malu angkal ring sajeroning pamargi désa pakraman, ada mangalaning désa, ada pemimpin, ada di duri anggota. Cai dadi anggota, kéné juga jujur ada, kéto ci igel. Iya, iya. Ah, benar. Benar. Dua teh cang kéngkén ya igel cang apa nyapan. Kéto dua teh di duri nah. Kéto. Ah. Ah, siap, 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 berbaris, berbaris. Yuk. Eh, bocok, ci, kemudian ci bisa di malu cangé, orang cang ketuni di duri, kemudian ci bisa di malu, jadi kéngkén kata ci sebenarnya. Cang julik-julik kan, ya? Kemudian ci julik-julik ci, yo. Ci julik-julik, cang di cang, ci julik. Tadi raga saling julik, oh. Ci julik, cang, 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 cang. Berbaris, berbaris, dumuning. Sing dadi ci ada dua di malu, pokoknya ci ada dua di duri. Hah? Ci nak udah tu. Hancur cang cit né. Adi ci hancur cit. Ya kéto ah, cit né ci hancur cang. Saja hancur cit né. Eh, to cit cang nawang ci ke gopalo. Sing cang nyerahang cit to. Oké. dah. Ah, ego kepala nak kéné, ego kepala nak. Sing jujur. Hei. Hei, gimana beres? Ya. Ya. Ini orang ngaji. Eh, lutung ci, bawa rencang ci di duri, udah ci bisa dimalu. Udah ci bisa dimalu. Jangan kalau itu. Kau ini juga bisa tinggal itu. Jangan dimalu, ya, cang kamu ambil cang di duri, bisa main ambil ci, kayaknya kan ci sebenarnya, ya. Ada cang bisa dimalu di kan udah itu. Ada cang takon ci. Ini takon aja. Ya, takon aja. Kita bisa dimalu. Ajang-ajang yang tuwut iya dong, gitu, gitu, lah. Beres, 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 di Bogor ini. Nah, jadi bencang ini. Ya. Ya. Jangan cuk jin. Ah. Sing, sing. Sing, sing. Ayo. Beres, kan, beres, kan, beres. Ya. Si udah tuh. Main basket. Tadi main basket. Daripada konyang main buluan tangkis. Masan Piala Dunia, ci main basket ke mati. Ini ada orang berdua, masa nu kedong jauh, apa, lek-lek pesu. Ujang-ujang penyanyi kali jalan enak, ini kayaknya bisa penyanyi. Cang! Sing bang jujit yo. Yo kan bang, cilik kan. Maksud ci kéngkén. Deh, cucu nodong ya dua nih, jeneng, jeneng nih cara apa kada nana. Ini nak cucu penodong nih. Cang cucu nih, cang cucu dadong, sing cang, cang, ya ban gak yo. Satuan nih, satuan nih. Ketawa nih, ci bareng pindah satu kos gak yo. Menceki, menceki bareng-bareng. Nah, jenenge otoké pun awak ora. Ini cucu dadong awak-awak ci. Tawa aja dadong kan terus cucu. Adi yo kan asong ini dadong, jangan sing asong dadong. Ini kan asong kan dadong, jangan main kan asong ini. Eh, ini? Terus ini asong kan dadong, jangan main kan asong ini. Ada. Apa? Apa tawang ci? Ci mau tawang ci? Apa tawang cang? Tawang ci apa? Eh? Masuk, baci sing demen masuk, kagak masuk nak sing demen masuk. Becucun dadong masuk, ini demen dadong bangga tuh kene pianak. Oh, bangga. Iya, itu macam-macam nih. Ya, ayo, nih, nih, nih. Ini pianaknya apa cucu, eh? Eh, cucune bin panakne, jadi cucune duni panakne gitu. Maksudnya itu? Tuh, busan tuh. Oke. Demen cang lah cucu. Cucu nih, cucu. Cucu nih. Hah? Gede sih. Cara panakne. Satuane, satuane. Satuane jadi dia cucun dadonge. Tapi dia sebenarnya dia nak panak nih. Cang nih. Maksudnya engken, regenerasi, iraga ngancan tua kal sekejap kal nalin gumine, pang ada penerus patuh cara jani, tetujon nang Ida Betara tedun napak pertiwi, sambilang nincap apresiasi seni kepada alit-alit generasi ini Dusun Merto, yen sing kening lanjut, yen ora lanjut kan. Jangan pernah ragu-ragu melestarikan seni dan budaya. Saja. Ah, ini bukan kami kan regenerasi. Generasi. Jelek di sebang aja, pang girang aja, pang teman. Tanpa boleh kita nak ngerosang, engken unduk nemen, engken unduk bes joh. Masuk, masuk, masuk. Betul kan undang masuk. Oh, S2, nu masih sepet-sepet gitu. Lo S2, S3. Hah? Yo S2, cak S3, sama sombong. Sama SMP itu cuma S3. Badah, SD, SMP, SMA. S3 tuh. Iya, Ci, apa? Siapa? Satu. S1 pernah, minimal S1. Jurusan apa? Ini si jurusan nak keguling kelod ya. Dagang tilu li. Tuli lu. Mas S2. Enggak, tinggal satu ya, S1. Dagang es tuh. Tujuan pang ngaé panak dua, kagak ada sastrane nurna sugih mangwihana wara guna mangluhur, sing ada pesugihan utama ilmu pengetahuan itu nah ngraosang kawan. Nah, ini sebab kena jelas. Takon, takon. Juara satu main di sekolah nih. Juara satu sekali. Ah. Juara satu. Sekali juara satu. Juara satu. Murid jak dua mati besik. Ya, juara satu. Berarti juara satu yo, juara sing ngepol yo. Jadi pun yang kene apa kesempatan? Luir pucuke kebejak tata wadana ning. Ya jadi sempat ada minum sempat. Sing nanah ning. Dadong. Engken. Dadong. Engken. Dia pura-pura dadong. Eh, sing saja ngomong-ngomong. Siap. Gila. Gila. Ah, siap. Gila. Suang ini. Ah. Eh, ci mising ada, ci. Lo nak ngeling gitu, apa nih kesempatan, Ning? Dadong. Engken. Yang kalian aja tunang yang dadong. Ah. Loh, eh, enggak kalian tunangan kan nyebak. Alih aja mulai makan bak di keranjang sih. Dorang, ci. Dorang, ci. Dorang. Dorang, ci, nak pakai nganten. Lo macam-macam, ci. Eh. Ini tanah emang. Ci, ci. Ah, kadang ngawak-ngawak nih, main-main. Udah sebat wae generasi muda di Sumatera. Jangan pernah kau stres, jangan pernah kau frustasi ditinggalkan oleh calon pacarmu, sepacarmu. Bukan satu bintang di langit. Dunia ini tidak selebar daun kelor. Karena kelor bukan dunia. Kelor dunia kan cenik yo. Lo sebat nih. Ini maro yo kalian tunangan. Aduh, Ida. Putrining Dirah Diraja Sri Dyah Ratna Mangali kapanun kalin kurang ning. Rabi makaon. Ngulian anggo tresna ngamaling pusakane, to sing sepet kudiang Dewa sebat. Terus kalin tunang ya mereka dadong mati Dewa sebat. Kemudian yang sebat dadong mati, waktu tua mula kena nebo mati. Iya, jadi pas, pas. Eh, kalin tunang sebat ngeling, kalin dadong mati sing sebat. Weh, lo keto aja cening, bakti tekening catur guru, swadhyaya guru wisesa guru pengajian guru rupaka, yang sing ada rerama, sing ada dadong ning ke orang, ada di bawah. Udah mentakon kene. Oke. Ning kene ngranang, ning ngranang, ning kado lekak di gumi, ning papan ning, memen ning. Nyén orang cang, bapak cangan. Juano, bapaknya Juano, itu di rumah gua mah. Wah, cang. Cek. Méméné di puri. Ada di Ini ada méméné puri. Bapak anjingnya yang naik. Bayan. Subhano. Bapak ning dadong naik, dadong ini naik. Nyén naik. Kumpi, kumpi nyén naik. Nyén naik. Buyut ke buyut nyén naik. Nyén. Klewaran, klewaran nyén naik. Nyén. Tuh bo sing tawang, ane sing tawang tuh bo madaneng Sang Maha Pencipta Ida Sang Sangkaning Paranumadi. Ngerti tuh? Wah, nyebak udah banget sih. Nah, nang ngalin sebat kadong mati yo sing sebat. Silu sebat kewala bekal ngeragone ben kebisan. Angkadi pemargin dane Empu Bahula, satya ring gumi, satya ring guru paka, satya ring guru wisesa, satya ring guru pengajian. Satya ken rabi. Ken rabi, jani beberangkat ne madan kewajiban dane ne. Dados ngajak Dharma Sadu. Yang selalu jani maro menuntut hak. Hak tuh. Gumi politik hak menutama maro kewajiban. Yang dane Empu Bahula kewajiban jalan maro jadi hak tuntut ngalih tresna ne sujati. Do ini dewa ne jani dadi dajak dadong nulat tresnane Dang Hyang Drona. Engke tuh. Ane madan cinta buta. Oh. Pang nulad cinta yang berasal dari kebenaran, da cinta ulian uli rama tekén pianak, pang sing cinta buta da ira rama bangga kén ngelah panak to madan cinta sejati. Cinta sejati. Pang sing panak bangga tekén ira rama, pang sing kéto. Oh, bading to. Bading. Oh, nah. Rama bangga kén pianak. Nah, jani dadong eno doren doh cening cucu sayang.